dabe tale ena yakavi nikua vakarau me keimami rogoca na domomuni. Sa vakanuinui Turaga ni tutu oqo sa na vakadidike keimami ka na vakota na veitutu kece ena loma ni Siga Tabu totoka nikua. Me yaco me tikina ni neimami bula, me kabasi, me dusidusi, me yaco me ivakarau ni bula. Ena dua tale na macawa sa tu qo. Ni sa vakanuinui Turaga vua na nomuni tamata. Me kakua ni rogo na domona, me kakua ni raica na tamata, me rawa me keimami rogoci kemuni ka raici kemuni ena itukutuku ena wasei ena yakavi edaidai. Na raici Turaga nomuni Yalo Tabu ena kena sa tiko vata tiko mai kei keimami. Me yaco me vakavotukanataki kina na veika keimami vulica kina ena neimami bula, vakarautaki na bula ni bera nomuni lesu mai. Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen. There was a job interview. There was a vacancy that was advertised, and there were several applicants. And then those that were shortlisted were interviewed. It was an interview, it was for a job of driving. The rich man who wanted to find a driver who would drive him safely, daily. And so he started interviewing the drivers who were shortlisted. Okay, we've looked at your CV, we've looked at who you've driven for before. If you were to be driving me near on the edge of a cliff, how close or how far would you be driving me from the edge of the cliff? The first driver said, "Oh, I have driven for Formula One. I have this driving license, I have this experience, so I'm able to drive you 1 centimeter from the edge of the cliff without causing an accident." "Oh, thank you very much." The other one said, "I am able to drive you right on the edge, right at the edge of the cliff, and still be able to drive you safely." "Thank you very much." The next one was interviewed, and he said, "I am able to drive you with half of the tire out and half of the tire, of the right tire, in, and still be able to be safe, drive you safely." "Oh, thank you very much." And then the next one, "How far would you be able to drive me close to the edge of the cliff?" And that driver said, "When I drive you to, and it's near a cliff, I will drive you as far away from the edge of the cliff as possible. I never want to risk your life when I'm driving you." Guess who got the job? The last one. The last one. The others, they wanted to show how good they were in driving by going as close as possible to the edge of the cliff. The last one did not even, he was a well-qualified driver, but he did not even want to consider testing how well he was a driver. So na gauna, when we come across temptations, sometimes we are tempted. When we are tempted, the Bible says in James chapter 1, sometimes when we are tempted, drawing from that, we often want to see how close we are to the source of temptation without going into it, without falling into it. It says in James chapter 1, verses 12, going on down, "God blesses those who patiently endure testing and temptation. Afterward, they will receive the crown of life that God has promised to those who love him, love him. And remember, when you are being tempted, don't say, 'God is tempting me.' God is never tempted to do wrong, and he never tempts anyone else." Verse 12, verse 14. "Temptation comes from our own desires, which entice us and drag us away. Those desires give birth to sinful actions, and when sin is allowed to grow, it gives birth to death. It gives birth to death. Keda kece eda sotava na veitemaki, se vakaevei? Is there anyone here who has never been tempted to anything? All of us. Some people are tempted by what is in the fridge. Some people are tempted by what is in the shop. Some people are tempted by what we see on TV or on social media. All of us are tempted by different things. The key for resisting temptation is not to see how close we are to it without falling into temptation. The key to resisting temptation is what? Is to remove ourselves as far away from the source of temptation as possible. Ni yaco mai na veitemaki, e yaco mai na veitemaki, ka rawa ni da temaki, baleta na cava? Ni na veitemaki e tara na ka sa tiko rawa i vei? Tiko rawa i lomada, something that's already inside. Temptation comes from our own desires, which entice us and drag us away. Those desires give birth to sinful actions. We don't have to go and kill somebody to commit a sin. We don't have to go and burn a house or steal, break into a house to do that. It can be, Jesus said, you don't have to murder someone in order to murder. What do you just have to do? If you hate a person, if you hate a person, you are guilty of breaking the commandment. You don't have to go and commit adultery to sleep with somebody in order to commit adultery. What do you just have to do? Contemplate, think it in your mind, you break that commandment. So Jesus was taking the commandments, and because he was speaking to a group of people who were so legalistic, sega, ke o sega ni cakava qo, kena ibalebale o sa dodonu tiko. In terms of Sabbath keeping, as long as I'm not doing A, B, C, I am keeping the Sabbath properly. But you know what can happen? I found one of my churches before, those who were the most legalistic in terms of Sabbath keeping, whatever has to be done, the A, B, C, one, two, three, these are the things you have to do, A, B, C, D, these are the things you should not do, A, B, C, D. And they did not do those things that we should not do, but you know what they did on Sabbath? They were looking out for those who were breaking the Sabbath. Looking out. And so they spent time in what? Criticizing. Criticizing. And in criticizing those who were breaking the Sabbath, what were they doing? They were sinning. They were breaking the law. Ka bibi na veiwekani, na nona tukuna o Jisu ena Maciu wase 23. Okay? You, woe unto you, scribes and Pharisees. You, Matthew chapter 23. Let's quickly look at it. Matthew chapter 23. He said something. Matthew chapter 23, dua na ka very interesting when he was exhorting and rebuking the scribes and the Pharisees. Verse 15. Verse 15. Matthew chapter 23, verse 15. We'll read from verse 13. What sorrow awaits you, teachers of religious law, and you Pharisees, hypocrites! For you shut the door of the kingdom of heaven in people's faces. You won't go in yourselves, and you won't let others enter either. Verse 15. What sorrow awaits you, teachers of religious law, and you Pharisees, hypocrites! For you cross land and sea to make one convert, and then you turn that convert into twice the child of hell you yourselves are. Blind guides, what sorrow awaits you? For you say that what it means nothing to swear by God's temple, but it is binding to swear by the gold in the temple. Blind fools, which is more important, the gold or the temple that makes the gold sacred? And you say, and then Jesus goes on down in Matthew chapter 23. In other words, na nona veivakadodonutaki na Turaga vei Jisu, o Jisu vei ira na iliu ni na qasenivuli ni lawa, Nona tukuna vaqo, e vosa sara tu ga vei ira na Farisi, vei ira na dau qasenivulitaka na lawa, dau vakatavulica na lawa. Dua na yasana, me vaka mada na lawa ni Siga Tabu, they actually had more than 1,500 laws, rules concerning Sabbath keeping. For example, don't walk with carrying a handkerchief in your pocket. If you go on Sabbath, you pin it to your robe. If you carry it in your pocket, you are carrying a burden. Don't walk on the grass, you might kill an ant and you are guilty of murder. And all 1,500 plus rules about Sabbath keeping. Kau kaya tiko na veiwekani, ena vakasama ni valavala ca, they defined sin according to their rules. O, kevaka au sega ni veibutakoci vata kei koya, kena ibalebale au sega ni veibutakoci. Qai mai lako mai o Jisu, qai mai cava? Vakarabailevutaka na ibalebale ni valavala ca, na ibalebale ni vunau. And so when it comes to, that was a good question about Sabbath keeping. When it comes to Sabbath keeping, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days thou shalt labor and do all your work. On the Sabbath you rest from all your works. Okay, we keep today Sabbath. None of us went to work today. So, in that sense, we are keeping the Sabbath. None of us is actively earning money today, so because of that, we are keeping Sabbath. Could it be possible that we are here today, but our minds went to, if there was a sevens tournament going on? Hong Kong, kaya mada ke caka tiko na Hong Kong Seven. Could it be possible that sometimes our minds go to Hong Kong? How's Fiji? Vakacava tiko Viti? Sa wini se sega? Or goes to some event in the city or somewhere else. Se caka tiko mai Viti, dua na ka yaco mai Viti, se mai na koro. So we can be here in person, in body, but our minds can be elsewhere. Our minds can be breaking the Sabbath. Our body can be here, keeping the Sabbath, but our minds can be breaking the Sabbath. Ena vuna kaya kina o Jisu ena tikina qo, ena tikina 15, kerea ni dua e wilika mada mai na tikina vakaviti, kerekere. Maciu 23:15. Maciu 23:15. E ca vei kemudou na vunivola kei na Farisi, dauveivakaisini, ni dou sa lakova na wasawasa kei na vanua mo dou vukica e dua me lotu vakataki kemudou. E ni sa rawa dou sa cakava me luve i eli me uasivi vakarua vei kemudou. Dua na itukutuku levu, se vakaevei? Dua na itukutuku levu. Dou vukica e dua ki na nomudou, na ivakadewa vou oqo. Dou na kalou ca dina na daunilawa kei na Farisi, na dauveivakaisini, ni dou veilakoyaki e wasawasa kei na vanua mamaca, mo dou vukica e dua ki na nomudou lotu. Ia ni sa rawa, dou sa qai cakava me vakaruataki na nona itutu vakagone ni eli mai vei kemudou. Se bau vinaka cake o kemudou, o koya dou vukica sa qai levu sara nona Farisi. Lesu wale tiko ga na vosa nei Jisu, nona kaya, lai yaco na tikina e 23. Dou sa kalou ca dina na Farisi, dou tamata veivakaisini, dou sa dau solia ga na ikatini ni veimataqali co kei na kau eso, ia dou sa vakawaletaka na veivakatavulici ni veika bibi ni lawa, me vaka na cava? Lewa dodonu kei na yalo veivosoti kei na dina. Na veika oqo e dodonu mo dou vakayacora, ka me kakua tale ga ni vakawalewaletaki na kena vo. Vakasama ni nodra cakava tiko na Farisi, just like the tax collector and the Pharisee. That was the attitude of the tax collector, of the Pharisees, and let us pray that we will not have that attitude of the Pharisee. Went to the temple to pray, and what was his prayer? "Thank you, Lord, I am so good, I am such a good follower of you." If that person was alive today, he would say, "Thank you, Lord, I'm such a good Adventist church member. I keep the edges of the Sabbath. I don't drink coffee. I don't drink this. I don't go to the nightclub. I come to church. I give my tithe faithfully. Thank you, Lord. I'm not like the..." Then what did he say? "I'm not like this one here. He's a sinner." Okay, sa vinaka nona masu, vakavinavinakataka nona soli katini, na kena ka kece oya, Qai leqa wale ga ni sa lai cava? Sa qai lai basika kina na yalodina i Tuvua, na nona sa dusi koya e dua tale. E vinaka na soli katini? Io, vinaka na soli katini. Vinaka na muria ni vunau? Yes, it is good to obey the commandments. It is good to obey the law. But when you obey the law for show, when you obey the law and you compare yourself to somebody else who's not obeying the law, that's where we what? That's when we go downhill. When we compare our obedience to somebody else's obedience. Who should we compare ourselves to? Who should we compare our obedience to? We compare our obedience to the obedience of Jesus. Da sega ni compare-taki keda vei dua tale. Lesu tale mai na noda tikina taumada. Na vakasama ni valavala ca. So we find that sin is wide ranging. E rabailevu na vakasama ni valavala ca. Keda dau nanuma tiko ga na imatai ni Joni wase 3. Na ivalavala ca sa i koya na cava? Talaidredre kina ivunau. Okay, kena ibalebale keu sa muria ga na imatai, karua, katolu, kava, me yacova na ikatini, au sa tamata yalododonu, au sa sega ni valavala ca. But the Bible has more texts that talk about sin. The Bible talks about sin not only in terms of actions that you do, but also the Bible talks about sin in terms of actions that you don't do. He who knows the good he ought to do but doesn't do it, he sins. And then the Bible also talks about sin as a condition of the heart, condition of our nature. And so that is why David said in Psalms 51, niu raica na noqu bula, na noqu ivalavala ca, noqu bula ivalavala ca, sa tu ga e mataqu. Au sega ni kila au rawa ni bula rawa vakacava. But thank God, and we will close with that, Psalms 51. Noda iVola Tabu. Same 51. Psalms 51. Cava e kaya na tikina oya? Ni yalo veivosoti vei au na Kalou, me vaka na nomuni loloma tudei, ni bokoca laivi na noqu ivalavala ca, me vaka na levu ni nomuni loloma, ni savai au mai na noqu itovo vakasisila, vakasavasavataki au mai na noqu ivalavala ca, au sa raica rawa na noqu cakacala, ka sa, tikina e 3. Ka sa tu ga e mataqu na noqu ivalavala ca. My sins is always before me. Au sa ivalavala ca vei kemuni, vei kemuni taudua ga ka vakayacora na veika e cala vei kemuni. Sa i koya oqo, sa i koya o ni sa dodonu kina mo ni veilewaitaki au. Ka dodonu tale ga na nomuni lewa. Raica, au a sucu vata kaya mai na ivalavala ca, tamata dau caka cala, sa qai lako sobu na nona vakatusai koya o Tevita ena Same qori. Nona vakila o koya na ivalavala ca e sega wale ga ni ka e cakava, valavala ca e ka tale ga mai vei? Mai lomana. It's a condition of the heart. And so for us, when it comes to temptation, temptation comes, qai tukuna tikina ya, temptation, it's like a piano. When you play a piano, you press a key over here, what happens inside the piano? It taps another key. You press a key from here, it taps another key, and then you hear the sound. Same way, Satan can trigger a temptation over there, and that temptation can trigger something else where? In our hearts, in our minds. Maybe something from our past, maybe a bad habit, maybe something that we've watched before, maybe something that we've heard before, something that we used to do before. The Satan can do that. So what do we do? According to that verse, ni da vakila na rabailevu ni valavala ca kei na titobu, ka me da vakayacora na veiwekani, kaya na tikina oya ena Same 51. Same 51. Tikina e 11. Ni kakua ni biuti au tani mai na matamuni, ni kakua ni kauta tani na nomuni Yalo Tabu mai vei au, ni solia tale mada vakadua vei au na reki, io na reki sa vu mai na nomuni veivakabulai, ka solia tale ga vei au na yalo ni talairawarawa. Ni sa yaco vaka oya, au na vakavulici ira na ivalavala ca ena nomuni vakaro, ena qai lesu tale mai vei kemuni. Ni vakavotaka na noqu bula na Kalou, na noqu iVakabula. Au na qai dau tukuna voli ena reki na nomuni yalododonu. Tikina e 13, 15. Ni vukei au na Turaga meu vosa ka meu na vakacaucautaki kemuni. Ni sa sega ni vinakata na isoro, deu na qai vakacabora. Ni sega tale ga ni taleitaka na isoro kama. Cava qai kaya na tikina e 17? Na yalo sa Yalo raramusumusu, na yalo sa dasila, sa i koya na soro, na isoro e vinakata na Kalou. Na yalo malumalumu kei na yalo ni veivutuni, sa sega ni cata na Kalou. Dua na ka meda lesu kina i vale na yakavi nikua, meda kerea vua na Turaga me solia vei keda na yalo sa dasila. Ka sa vakaraitaka vei iko na Yalo Tabu ena dua beka na malanivosa, veiwasei, gauna ni vakasigalevu, gauna ni AY, yakavi qo, dua na beka na ka e vakasucuma na nomu vakasama na Kalou, gadreva na Kalou me rawa ni o nanuma, me rawa ni o veivutunitaka. Au na sureti keda na yakavi nikua meda na saya ruarua. Da na masumasu. Meda na masumasu. Masulaki na wekamu, masulaki koya drau masu vata. Kerea vua na Turaga, Turaga, ke tiko e dua na ka ena nona bula na wekaqu oqo, o ni gadreva mo ni vakaraitaka vua, se dua na ka o ni gadreva me veivutuni kina, ni vakayacora vakakina. Nomu itokani me masulaki iko tale ga vakakina. Da veimasulaki na yakavi nikua. Kerea vua na Turaga me rawa ni vukei keda meda veivutuni, me solia vei keda na yalo e dasila, true repentance. Let's ask the Lord to grant us the gift of true repentance. Da veimasulaki ni oti oya, sa na qai tinia ena noda tini Siga Tabu ena dua na masu. Vanua da tiko kina, I will ask us to divide into twos and pray for one another. Let's pray for one another. Let's pray especially for the battle over sin that all of us are engaged in. And let us pray for victory over sin for the one you are praying for, and then we will conclude with a word of prayer. Tar masu. Neirau Kalou, na vakalevu. Vei keda meda na tucake, ka vagata ni otioti ni noda sere. Matai ga ni ligana kei na kena italetale. Me sa tiko ga kei kemuni. Na masu. Na vakalevu neimami Kalou, na kalougata ni nomuni Siga Tabu. Na vakalevu Turaga ni tu nomuni vosa. Sa keimami veivakananumi kina na yakavi nikua. Macawa vou sa tu e matai keimami. Keimami kila na vu ni ca na tovolea levu na gaunisala me rawa ni ia na veitemaki. Keimami masuta nomuni Yalo Tabu ni vukei keimami Turaga me keimami tudei. We know, Lord, that the devil will not rest, will want to lead us into temptation, will want us to fall into sin, will want us to play with sin. We ask, Lord, for your Holy Spirit to help us this evening not to give any moment, any room to the devil or to even our own sinful natures and desires. But grant us victory over sin, Lord. Grant us victory over our habits. Grant us victory over our natural inclinations. Grant us a life of overcoming, Lord. And we know that can only be possible when your Holy Spirit is with us. And so we open ourselves again, Lord, for the infilling of your Holy Spirit. Grant us strength, victory, and overcoming to go from day to day as we enter the new week, and especially as we enter the new year that is ahead of us. Me masuta nomuni veimaroroi Turaga. So vei keimami sa na lesu ena yakavi qo, dui vanua keimami dui lako mai kina. So vei keimami Turaga na tiko mai na vanua ni keba na qai veisukayaki na siga Moniti. Se vanua cava ga keimami na lako kina macawa vou qo. Keimami tataunaka na neimami bula, neimami draiva i gaunisala, neimami veilakoyaki. Kei na neimami nakinaki, neimami vuvale vei kemuni. Keimami tataunaka tale ga Turaga neimami vuvale na vanua era dui tu kina na veiyasai Australia, mai Viti, kei na veivanua tale eso. Ni maroroi ira Turaga na ligamuni dauloloma. So neimami lewe ni matavuvale era sega ni tiko rawa nikua. So era tacori tu ena so na ivesu ni vuravura. So era tacori tu ena ivalavala ca. So era tacori tu ena veika tale eso. Keimami kerea Turaga nomuni Yalo Tabu ni ko ni na sikovi ira na yakavi nikua. Ni vakananumi ira Turaga, ni ko ni se lomani ira tiko. Ni se tadola tiko nomuni katuba ni loloma. Ni ko ni se gadreva me ra lesu mai vei kemuni Turaga, ni bera ni sogo na nomuni katuba ni loloma. Keimami cabora tiko kina tale ga na nodra bula vei kemuni. Na vakalevu Turaga nomuni sa rogoca neimami masu na yakavi nikua. Ni vakasukai keimami Turaga na nomuni vakacegu. Sobuti keimami Turaga na nomuni veimaroroi ena macawa vou sa tu e matai keimami. Keimami masu, keimami kerekere, keimami vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.